Dali na. Ready ni Dada yung plato nyo, hinugasan. Beauty! Sus! Ito na yung baby beauty natin. Ito yung pagkain nila. Yung ausin na dilata, tapos may kanin. Tapos may sabaw-sabaw, may tubig, nilagyan ko. Orange boy, Mami Cutie. Ito may parang gelatin. Ano to? Tawag nito, collagen to. Pampabata to, orange boy. Si Beauty na, amoy na niya. Amoy mo na, baby Beauty. Puti. I-mix natin mabuti. Si Beauty hindi na makapag-antay. Lagyan natin ng tubig kunti. Maganda pag may sabaw-sabaw eh. Hindi na ikaw makapag-antay, Baby Beauty. Si Baby Beauty hindi na makapag-antay. Dagdagan natin ng tubig. Ilang. Ayan, pwede na. Dali. Ilagyan ko ng konting tubig para may sabaw sila. Mami Cutie. Cutie yan. Dito ka, puti. Puti sa'yo, puti. Sabaw. Sabaw. Mami Cutie. Natin sabaw. Dito na. Baby Beauty, gutom na. Ito, baby. Si Orange Boy nagantay lang. Bait-bait talaga yung Orange Boy natin na yan. Gustong gusto niya may sabaw. Dito ka na, Orange Boy. Ito na. Dali. Kana, Orange Boy. Dali na. Kaya na. Gini, Orange Boy. Chibabam na. Gusto yata niya may dagdag. Dagdagan natin. Kakain yan. Puti. Mami Cutie. Dagdagan natin si Mami Cutie.